Pierre-Luc Duval et le PMSD quittent le gouvernement. Dans une brève allocution aux journalistes vers 17h45, lundi 19 décembre, Xavier-Luc Duval confirme que le PMSD a décidé de quitter le gouvernement sur fond de désaccord sur l'amendement constitutionnel que le gouvernement veut apporter pour créer une prosecution commission. Xavier-Luc Duval a profité de l'occasion pour remercier les députés et ministres qui ont démissionné en bloc pour exprimer leur solidarité à un moment où le pays a besoin d'eux. En passant, les députés PMSD ne seront pas présents lors du séance parlementaire du 20 décembre, mais comptent être présents le 21 décembre. Notons aussi qu'ils comptent donner une conférence de presse dans les jours qui viennent. Ti zafer pou nou, Adrien? Taler, taler. Hein? Taler. Kouma zot trouve, zour ki PMSD kit gouvernman, gagn blackout zeneral dan pei. Se enn move sign. Me antouka, nou bizin dir zot ki 11 minis e depite du PMSD finn soumet a 5 er zot demision, swa pou le minis du gouvernman, pou le depite de Lalians Lepep, finn soumet swa o Speaker, swa a la prezidans. La prezidans, se a 5 er. Mo remersie tou bann depite e minis du PMSD pou solidarite zot finn montre anver mwa dan enn moman kot pei bizin zot. Biensir, demin mardi, le PMSD sera pa o parlman, me nou serons la an fors merkredi. Seki inportan, se ke mo trouv mo rol zordi et selwi ki, ansam avek bann depite de lopozision, pou amenn enn lopozision ini a Lil Moris, ki tre, tre neseser pou le pei. Nou tou kone, nou pou fer enn konferans de pres, biensir, swa demin, swa dan le zour ki vinn, pou explike konpletman la sitiasion, san rien a kase oubien a fose. Me seki inportan, se ke tou sa ena kom twal de fon enn amannman konstitisionel presipite, ki, kan tou moun deor, zot pou konpran ki fason sa finn presipite. E dan enn pei sivilize, mwa, mo krwar ki Moris e bizin res enn pei sivilize, dan enn pei sivilize, nou pa kapav travay koumsa. Vwala, mersi boukou. Mo remersie zot pou zot donn atann mwa enn tipe. Me vwala, dan le zour ki vinn, nou redonn randevou. Me eski a se stad, zot fini sonz a enn prosenn alians? Nou pou explik tou an tan e ler. Nou pou explik tou an tan. E ou pare pou asime nouvo rol de lider de lopozision dan pei? Ninport ki rol ki fer, se Bondie ki done, nou fer. E lign de kominikasion pou kominike avek le Parti Travayis? Non, non, pa ditou. Pa ditou, mo pa mo manier, kan mo ti kit Parti Travayis a lepok, mo pa ti ena okenn kominikasion avek ni MMM ni MSM. E pareyman, azordi, nou kit gouvernman latet ot. Mo satisfe ki mo bann minis e momem, nou travay pandan 2 zan. E mo bizin dir ki nou pe kite, se enn kestion de prinsip. E pa dan nou labitid dan PMSD de kite lor bann zafer de personalite. Se enn zafer de prinsip, enn sanzman konstitisionel pa kapav gagn pli inportan ki sa. Mo rapel ki kan mo'nn kite apepre 2 zan de sela, 2 zan edmi de sela, Parti Travayis, sete ankor enn fwa sur enn amannman de la Konstitision. Mersi boukou e bonn sware. Mersi.